Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Makgulong a matala ho Lesedi FM. Seyalemoya sa selemo. Ha hona seyalemoya se na le lenaneo le ikgethang jwalo ka lena. Ke kgauta lenaneo. Mona ke taimane ya lenaneo. A se lenaneo fela. Le bua le nna, le qala ka nna pele. Le tsamaye le bue le wena. Le bue le moramaine. Le bue le motjha. Le bue le nkgono. Le bue le ntatemoholo. Le khutle ka matlana ha esale. Le bue le motjha. Le bue le motjha. Le mmefatse. Le qoqe le yena. A baleha sewe ke letswalo. Nako nngwe naneo lena ha le kena hona le a balehang. O tlamehile hobane le a ikgetha. Moya o le nkara naneo le. Kgwedi ena e ya mafelong jwale kgwedi ya motjha. Motjha ke mpho e kgolo hampe ya tlhaho. Ke mpho e kgolo. Ha o le motjha, tseba ngwaneso hore mpho e kgolo. O sediba sa ditoro. O sediba sa ditoro. Ditoro di wena. O motjha, o mpho ya tlhaho. Khona o tsama hona khohlong ena ya moriti wa lefu wa khona o tsama mo o khona lo matha hona temo ka hara khohlo ena o ka matha lo matha hobane o sa le motjha matla o ntse o na le ona o na le modisa o na le modisa o na le modisa dumela dumela wena motho e motjha. Bona. Botjha. Ke mpho. Wa bona ha o keke wa sebedisa nako ena mpho ena ya hao ya botjha ka tsela e nepahetseng o tla ikutlwa ha o keke wa sebedisa mpho ena yeo leng ka hara yona hona jwale ya botjha wa e sebedisa ka tsela e nepahetseng o tla ikutlwa o tlalla o tlalla o fuwe mpho e kgolo hampe botjha ke mpho e kgolo ha o keke wa e sebedisa hantle mpho e o tlalla mehleng ya khale tsela e ne e botswa ho ba e tsebang
tsela ene e botswa ho ba e tsebang ke ka ho Mosotho a reng tsela o e botsa ho motho a e tsebang ha o tsamaye o botsa tsela fela ho motho a sa e tsebeng empa o botsa tsela ho motho a e tsebang a e tsamaileng tsela eno tsela e botswa ho ya e tsebang empa morao tjena ke bona motjha ya seng a sa botse tsela ya nkang hore yena o tseba tsela ke bona motjha ya nkang hore yena o tseba tsela a ha e botse Mosotho tsela e botswa o ya e tseba bona motjha morao tjena ho na le ntho e ke e bonang ho na le ntho e ke e elelletsweng hore motjha ha sa botsa tsela o sa re yena o tseba tsela o etsa phoso tsela e ya botswa ngwanaka botjha a se tjhelete botjha a se tjhelete o ska wa nahana tjhelete hona jwale o ska wa nahana tjhelete hona jwale ema pele ka o nahana tjhelete ha o le motjha o lokela ho tseba ho ba le tsebo e tibileng ya moo o tswang teng o tla tseba moo yang ha o ka tseba dintho tse haufi le wena pele wa di tseba wa di utlwisisa wa di tseba wa di utlwisisa wa di tshwara wa di utlwa jwalo ka leseya leo re nga le kala le fumana nthonyana fela le tlisa molomong mona hore le utlwe hore na ntho ena hantlentle ke eng ha o ka tseba dintho tse haufi le wena wa di utlwisisa wa ba motjha ya tsebang moo a tswang o tla tseba moo yang empa ha o ka ba motjha ya batlang ho tseba dintho tse hole le wena o tsietsing di tla o makatsa di tla o ja di tla o qeta di tla o shapa di tla o ntsha kotsi hobane ba tla o tseba dintho tse hole le wena tseba tsena tse haufi le wena pele o tseba tse hole nakong ya kgale motjha o na botsa tsela ho ba e tsebang o na sa e tsebe o na e botsa mme ba e tsebang ba mo fe hore na yena tsela o tla e tsamaya jwang e seng hore o tsebe tsela o botse ka morao o bo re wena wa tseba o bo botsa ka morao ngwana ka hlokomela mpho ena eo modimo o fileng yona ya botjha e ka fela hang ka tsebonyana yeno reng o na le yona tsebonyana yeno e sotheileng eo reng o na le yona tsebonyana yeno e makobe yeno yeo o na le yona tsebonyana yeno e foufetseng eo reng o na le e ka o bakela mathata ko o jwetsa nnete ka o bakela mathata o ka nkga ho sabola utlwa Mosotho o reng ho ka nkga ho sabola ha ile re wa nkutlwa ho ka nkga hona jwale ngwana ka tsebonyana yeo na nang hore wena o na le yona ho sabola motjha ke bua le wena o seng hona botjha ke mpho mme botjha ke ditoro botjha ke mpho ngwanaka botjha ke ditoro o ske wa bapala ka bona botjha bona hona jwale ho
hona jwale le phela ka hara diphephetso tse matla haholo, phephetso tse leng teng hona jwale di a tshosa. Wena motjha, mamela ho tseba haholo a se hore motjha kapa jwang ho phela bo clever, ho phela bo clever a se hore motjha ho lelekisa fame, ho lelekisa ho tsebahala, lelekisa fame ngwanaka ha se bophelo ntho eo. Fame na le beng ba yona. Ho ba famous, wena o lelekisa hore nna ke batla ho ba famous, ke batla ho tsebahala, ke be ka mona, ke be ka mona. Fame e na le beng ba yona. Ho ba famous ha se papadi ngwanaka, ha se papadi, ha se papa le lebese. Ho tuma haholo a se papa le lebese, a se ka mo wena o nahaneng ka teng. O lelekisa ntho e hole le wena e tla o makatsa. Wa tseba setumo se bewa ke Modimo ya etsang hore motho a tume. Modimo ke yena, ke Modimo ya etsang gore motho a tume. Ntate Mandela o ile a tuma a le toronkong ka hare Robben Island, lefatshe la motseba kaofela. Ke Modimo a le toronkong, a sa hlahe televisioneng, re sa dumellwa le ho mmitsa ka lebitso seyalemoyeng, a tuma le ka hara toronko. Ke Modimo. Ho na le ntho e lelekisang o kekeng wa e tshwara motjha. Ho na le ntho e lelekisang o mathang ka mora yona o kekeng wa e tshwara. Tlohela matha ka mora dintho tse kekeng tsa o tswela molemo. Nakong e fetileng, botsa mmao, botsa nkgonao. Nakong e fetileng, ho no sa bue le ka bo teenage pregnancy. Kore ha ne re hola rona ha no bua ka teenage, ne re nahana teenage dladla ya neng a bapala bolo. Ne re nahana teenage, re nahana Mkabathini, shana thewang ka mona ka Springs ka mona, ya neng a le hlopheng se seholo sa Makhosi. Teenage botsotso dladla. Kajeno ha o sheba bo di-televisioneng ho bua ka bo teenage mothers. Ho bua ka bo teenage mothers. Kajeno ha o sheba bo mona bo di-televisioneng bo teenage mothers. Ka mona ho ya thijwa ke teenage pregnancy, ke le shebane le diphephetso. Ha ke re diphephetso ke bua ka di-challenges le ntshwarele ka o kenya sekgowa kwano. Bana tshwantse re bue le bona hantle, ba utlwe ntho re buang ka yona. Ngwana ka o ba mmeleng a se papadi, ho ima a se papadi. Tlohela o kena dintho tse hole le wena, tlohela o mathela dintho tse hole le wena moshemane. Ho imisa ngwana motho a se papadi. Ha se papadi. O nahana hore ba ntate ke papadi wena? O nahana hore ho ba ntate ke papadi? O nahana hore ke zolo ho ba ntate? O nahana hore ba ntate ko ntso o leka zolo o kopanya zolo? O nahana hore ba ntate ke sakarete? Se papadi ho ba ntate, a se papadi.
o fela hona jwa lona ka bolona batjha rona nakong ya rona hona le pina ene e bapalwa young, gifted and black. Hona jwale wena motjha jwalo ka ke le sebudi le re mojolo o etsa jwang a kere le re mojolo o etsa jwang ha ke utlwa hantle le re mojolo o sebedisa mala le re mojolo o etsa jwang lona le re mojolo o etsa jwang hela wena jwalo ka motjha ke wena ai buang tabeng na o re mojolo o sebedisa mala a sebetsa tswa wena rona ne re bapala bo ya young, gifted and black khale mme wa ka le ntate wa ka motjha e o re phelang le ena hona jwale o tsietseng diphephetso tsa di ngata haholo phephetso e nngwe hape e wena motjha o shebaneng le yona ke a tshwaetso ena ya HIV ke phephetso e nngwe e kgolo e o tlampelo ke phephetso e nngwe hape o shebaneng le yona a ko tsebe dintho tse haufi le wena hape o be le moedi ngwanaka bothata bo ke bo bonang ho wena ha una moedi wena ha una moedi ha una ntwe o tibang wena ha o thibei hobana ha o botse o tseba haholo ha o thibei ha una moedi wena ha una moedi mathafelo jalo ka pere e longweng ke seboba wa mathafela o ya kwana le kwana wa raha ka o etsa mehlolo ha una moedi boundary ha una moedi bophelo bona ngwana ka se sneif se ntho itsuang bo timula hai bophelo a se ntho ena o itsuang o mo ho ba musuo ba mongata o etsa tjena o nana hore wa phela ha o etsa jwalo a se vapore bophelo a se vapore ke o jwetsa a se vapore bophelo a se vapore bophelo a se vapore wena yey bophelo a se vapore o re pha musi o kwala mahloana yo e re ko shebe hantle hey hai man skana na re bophelo ka o kentse meno a gauta o a kentse o na no re wa phela we bophelo a se ntweo bophelo bo na le melao jwalo ka tšhelete fela tšhelete e na le melao botsa o batho ba tsebanyana botsa o batho ba tsebang ba itsamaileng tsela ena ya bophelo re ke nke mabenkele ngwana o ke motlela bohloko eo ke moshebileng jo ngwana ka kutlwela bohloko bo jwang yo kutlwela bohloko wena o palame jete e potlakile haholo jeteng ya hao
e potlakile tsa maiphunya maru fela o palame jet wena palame jet e tla phatloa hodimo Lesedi FM ke molelo hey ngwaneso ya bophelo a se papadi o tseba bophelo bo tsamaya le lefu butle ke phete mohlomong e lelapalong o a tshojalo mofokeng bophelo bo tsamaya le lefu bophelo mona wa shwa o kene le bitleng wa shwa o kene ka lekaseng bophelo hey bophelo bo tsamaya le lefu le tsamaya le bophelo Lungisa indaba yakho no Jesu khona manje bophelo bo tsamaya le lefu clever ithute dintho tse o tlameileng hore o ithute tsona hona jwale batjha ba ithuta robotics hona jwale le nakong ya robotics le nakong ya coding le nakong ya robotics le nakong ya coding wena ithutang matsatsing ana kgweding ena re leng ho yona ena ke kgwedi ya mephato hape a sora ho ya mophatong mono mo rona Basotho re hlomphang o yena mono re o ilo ba genge wena o ilo ba genge o tlo khutla o tella o tlo khutla wena o le clever ye bophelo bo tsamaya le lefu bophelo bo tsamaya le bo clever bala bibili hore moputso wa eng ke lefu bala bibili ha ona mo bibileng re moputso wa bohlale ke lefu wa bo clever ha hona ka jeno bana ba ithuta robotics kapa yona ithuta roboforce na o ithuta ngwena ha bana ba bang ba ithuta robotics o ithuta roboforce kapa o ithuta robobega o ithuta kapa o ithuta roboviana kapa o ithuta roborussian o ithutang ha bana ba bang ba tshwere ka thata ba shapa coding ba shapa robotics wena o ithuta fathering wena o kene o ithuta ba ithuta hey bana ba bang ba ithuta coding wena o ithuta fathering ka eng bana ba tshwere ka thata ba ithuta hey hona jwale ke nako tsa ntho tse kgolo le dibitsa di AI le dibitsa di IT di dibitsa ka mabitso wena o ithutang ngwanaka e ba le moedi hle e ba le moedi hey wena e ba le moedi ho iphuthela ka dilakane a se bophelo ho tsamaya o ithatela ka dilakane a se bophelo wena o nahana hore ke bophelo ya bona moshemane enwa yena moshemane potela ka mona le wena potele ka mona
e re ko bolelle ngwana ka ko thetse ke ntatao nke ke ka ba mona ka mamelwa ke dimilione tse kana ya ba ke a o thetsa botsa motho a e tsamaileng tsela e ha o ba mmeleng ha o ba mmeleng fela bona tsutsi ha o ba mmeleng bona wile ha o ba mmeleng fela e ja fatshe bophelo a se ntho tseo di bonang television mona ho ntso hlaha bana ba banyane nna ke mmeleng nna ya se bophelo ntho eo o jwetswa ke nna ngwana se potele ngwana o bapalla ngwana wena o bapalla ngwana o tla mosia ka tlung alla di duma kwana di duma kae e re pepepe pupapa pepepe o re ha o utlwa e tshojwalo e re pepepe pupapa e duma kwa bo sia ngwana ka tlung mo notlella o re o ya teng Hey! Bophelo! Wena una na re bophelo una na re hey ngwana ka e mocha mahona jwale botjha ke mpho ena yo modimo o fileng yona e sebeditse hantle mme tla o sebeletsa sebedisa mpho ena hantle e tla o sebeletsa ngwana o tla balla ngwana a kula teng a tshwerwe ke bomala ngwana kapa a medisa o sa tsebe re o etsa eng ka yena o tsamaya o mo sheba mahafing a the ngwana o medisa ka molomong e seng ka mahafing hela ngwana o medisa mona dimonto ngwanaka mona dimonto wena o mo sheba ka mona ka mahafing gore ngwana wa kula wa tshesa o wa fufulelwa o kala ka mahafi gore mahafing ha o tloa o ya maoto ke ka mona endimonde bana ba bang ba ithuta robotics o ithuta robobet ha ba ithuta robotics wena o re ke robobete ha ba ithuta coding wena o ithuta mothering o ithuta fathering wena bona ke bana ba ithuta robotics o yeme wena mona o ithuta robobetting why bane ngwana ka man o ska ba pala ka mpho ena ya modimo o fileng yona e leng bo hankare batswadi ba kene batswadi mfouneleng hona jwale o kene na koma ngwana o kena na koma o fihla na koma mfounela motswadi hle mfounela hona jwale 086 000 3084 mfounela ke lata le maine jwa ke lata mfukeng ke lata mfukeng ba kutlwa nana o lena le nketsetsa ntho e ke sa itsebeng ngwana o fihla na komang hona jwale ntitsetse motswadi o tshwerwe ke hloho hona jwale hona le motswadi hona jwale bana ba kwetilwa bana ba rona ba ka ra phephetso tse matla mang o tla ba kwetila ke di-drugs bana ba shebane le di-drugs hona jwale ha ba bang ba etsa robotics e mongwe etsa drugging ha eno etsa coding e mongwe etsa drugging bana ba shebane le dithethefatsi man momamedi o moyeng dumela khotso hale
ntate thuso le kae ke makgulong a matala ntate bua kutlwe ntate thuso ke re ha o bua lena ba thula fela o sheba ka mahlong ka go bua le palo a ba thola fela o shebe mahlong a sena taba le wena o mmontsha tsela ko bane wa tseba maine o kae motšhini wa ka o nketsa lwa e re ke late phoka maine mofokeng ntate Motaung mofokeng wa kae mo mofokeng wa ka yo ntate Motaung ngwana chief nna ke thotse ntate Motaung ache ha re kodumetsa kgwedi ena ya batjha jwale ho dutse pelong ya lenaneo lena hore ntate Motaung re ke re shebane le bona mofokeng motho wa motjha ke palesa le mokgabo wa lelapa la habo haleluya motho wa motjha ke mpho ntate Motaung ho na le nako eo modimo itseng hane a hlohonolofatsa Adama le Eva modimo a re fa tlhonolofalo ya ho ata tlhonolofalo ya ho ngatafala jwale ntate Motaung re ngatafala ka tsela ya hore jwale ho be le bana ho be le ditloholwana empa mo re leng teng ke mona ho motho wa motjha ntate Motaung ke palesa eo batswadi ba hae ba ikotlang sefuba ka ena potso kena na ebe batjha kaofela ke mokgabo kapa ke meutlwa malapeng a bo bona haleluya amen tikolohong motseng mo ba phelang teng ebe batho ba batjha e ntse e le mokgabo ntate Motaung mohlomong ha re etsa dikalla a re ke re ye leqephe la 521 motho wa motjha naneo la makgulong le re o mphoetswang ho modimo naneo la makgulong le re ho na le dintho tseo modimo a o tshepisitseng tsona motho wa motjha ka jeno lena o tshwanetse o kgutlele mo modimo a o hlommeng teng Psalme ke ya 127 Psalm 127 temana ya boraro e re ntate Motaung bana moruti bona barake lefa la Jehova me tholwana ya popelo ya mosadi ke moputso kakati ya bone e re bana ba botjha ba rona ba jalo ka mitso letsohong la mohale ho lo hlohonolo motho yo go hlopa ya ha e tletseng bona a go utlo rena ntate Motaung mo Psalme o ngola ka bokgetseke bo jwang temaneng ya boraro o re barake lefa la Jehova amen ntate Motaung ke lefa la modimo e ba Bibele bua mantswana e re metholwana ya popelo ya mosadi ke moputso e be re bana ba botjha ba rona ba jalo ka mitso letsohong la mohale ntate Motaung ha ona motswadi ya sa batleng hore a phamise lebitso la ngwana hae haleluya hobane bana ba rona ba jalo ka mitso letsohong la mohale ntate Motaung ha dintwa di lohlane re tshepile le hore bana ba rona ba tla ema le rona ntate Motaung re tshepile hore ba tla kalla dintwa bana ba rona re tshepile hore bana ba rona ba tla ema hantle jwale potso ke ena korena ebe bana ba na ntse le marumo letsohong la rona kapa ke tshehlo ntate Motaung ke utlwa hantle seng ha ka jeno ha re tshwere batho ba batjha ke tsebe hore na ke motjha o fenya hore mo botsang hore na o ntso le mogabo lelapeng la heno kapa o fetohile tshehlo ntate Motaung di pedi fela ebe o mogabo kapa o fetohile tshehlo ntate Motaung o na le dintho tseo Bibele di buang ka motho wa motjha ya pele re se re qadile mona ho bontsha hore motho wa motjha o jwalo ka lerumo motho wa motjha o jwalo ka motsu letsohong la mohale
kore ntate Motaung ha o bua ka boitshepo o phamisa lebitso la bana ba gago Hallelujah. hore ke leboha Modimo ka ngwana enwa Hallelujah. ke leboha lehodimo a le mphile mpho ena ntate Motaung Mathela 541 momamedi elello jwale re eketsa lebelo hobane se re tseba hore batjha ke mokgabo ntate Motaung re phela tshimong e mpe ya hore batlang mokgabo re sa o fumane re fumanang tshehlo o senga ka jeno lena Modimo o bua le batjha bohle a ke re kgutlele mo Modimo a batlang batjha ba rona ba dule teng hobane motjha ke mokgabo ntate Motaung re se re le ho diprofobea Moruti wa ka ke o tsona. ke kopa re ke re kgaolong ya 20 Diprofobia 20. a ko shebe 29 verse 29 Mo mabedi re ya verse 29. Khanya ya babatjha ke matla a bona mokgabo wa maqheku ke moriri o moputswa. ntate Motaung ke mana yena e re kganya ya babatjha Hey, ke mahlabo main motho wa motjha ke kopa o elellwe ha re bua ka jeno re bua le motho a nang le matla kakata bibele re kganya ya batho ba batjha ke matlabo kakata mme ntate Motaung ba tshwanetse ba sebedise matla a bona ka tsela e nepahetseng ba tshwanetse ba phahame ka matla e seng ka dihlong ba tshwanetse ba tsebahale ka kganya e seng ka lefifi ba tshwanetse ba tsebahale ka tsela e nepahetseng e seng e fosahetseng ntate Motaung ke adima mantswe ha o seng hona hore motho wa motjha o botsa tsela ho mang kapa o tseba ditsela kaofela na motho wa motjha o botsa ho mang ebe ke mang ya mentara motho wa motjha mohlomong ntate Motaung lerumo le sheba ka ho nna le wena le sheba ka ho ntate le sheba ka ho mme ebe ngwana yenwa motjha enwa o tataisong ya mang o utlwa ke mang o hulwa ke mang o tsamaiswa ke mang ntate Motaung Moruti temana ena Moruti ere batho ba batjha ba na le kganya Hallelujah. potso ke ena le fifi le batla eng ka jeno mohlankana elo a itseng a hola le moshanyana ha ntate Motaung ha kena dilemong 12 o ya 15 Ke tshwara ona mo maine. utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Ta Mofokeng. ntate Motaung Kakata buka ya diprofobea re ile ra bua ka yona haholo naneong lena palama. empa jwale ha e phahamisa hore motjha ke kganya mohlomong re ka emisa mona ntate Motaung ra re motjha e mong le e mong ka hara Afrika Borwa Lesotho hohle mo naneo lena le fihlang teng mohlomong a ka nke buka a tshware pene jwale a ka nke stoko sa bophelo ba hao Maine. mme a shebe lebokoso le leng hore na le na le kganya na mekganya re buang ka yona kore na dintho tse motjha a ntseng a di sheba na di na le kgotso di na le bophelo na di hlwekile na ntate Motaung ke a tshoha hobane ha ngola mona Salemone ya re ba batjha o bua nnete matla a bona ke yona taba e leng kgolo wa sebedisa jwang ntate Motaung motho wa motjha o na le matla momamedi ho na le mo re topotela teng Re tlamei. empa neng re bua le motho wa motjha re hopola hore o na le matla Oh yes. hopola hore ho na le ntho e special e Modimo a e beile Modimo a bophelo ba hao Maine. ntate Motaung ho na le ntho e kgahlehang ya Modimo a e tshwarisitseng motho wa motjha utlwana moekelesia ha bua kgaolong ya 11 ntate Motaung ke kopa re mpe re eketse lebelo leqephe ke 556 Kena ho lona potlaka maine kena. ntate Motaung leqephe la 556 momamedi wa ipotsana re kgaolong ya 10 le na le motso le mong re emisa temaneng ya borobong ho ya temaneng ya 10 yona re mohlankana
tabela botjha ba hao Ha, ska ba bapala ka bona ke mana ena e tjho jwalo e re tabela botjha ba hao hey. ai ketile re mme pelo ya hao Oh yes. ike e nyakalatse ike yo nyakalatse matsatsing a botjha ba hao Ah, maine. pelo ya hao ike thabe matsatsing a botjha ba hao ke kopa re utlwe na ntate Motaung tatelano ya ditabana e jwang e ka ka mona ho butswile matimpa ho na le dipehelo hai ke tile bebelere o tsamaye ka dithato tsa pelo ya hao le ka tshadimo ya mahlo a hao ha o ka wa e bala wa fella moo wa e bala ya ba o sore thato ya hao ke ena thatong eo bohlweki tshwanetse bo be teng hobane temana ya leshomere le ha o le jwalo Le ha o le jwalo bua maine. o nna tsebe ba modimo o tla ahlola ka tseo tsohle o tla o ahlola ka tseo tsohle Takata ha e qeta be re suthisa maswabi pela pelo ya hao suthisa maswabi pela pelo ya hao. o bebolotsana hole le mmele wa hao O bebolotsana hole le mmele wa hao. mohlomong ho arabela wena ntate Motaung ha o re batjha ba ithuta di-robotics na o ithuta robovoroso na Ah, yeah, maine. obane mona moekelesea hore ngwanaka o bebolotsana hole le mmele wa hao Yes, sir. ngwanaka suthisetsa maswabi hole le pelo ya hao Yes, sir. phela hantle phela ka tsela e nepahetseng tsitsilela lapela bohlweki bohle ntate Motaung motho wa motjha o na le matla Ah, moekelesea hore e ja joy yebo. empa o tsebe modimo tlo o ahlola O tsebe. ntho o tshwanetse o e tsebe hore joy ya modimo a batlang o e je ke na le bohlweki rata bona batho ba batjha ba tswetse pele Oh yeah. rata bona batho ba batjha ba phahama bophelong bo Ah, maine. haeba ntate Motaung ho no etswa ka nna le wena re tshwanetse re bana ba rona ba tshwanetse ba fihlelle dintho tseo re sa kang ra di fihlella re tshwanetse re bana ba rona ha ba ka ba bana le dintho tse atileng ho feta tseo re ileng ra ba le tsona bana ba rona ha ba ka ba hata ka tsela eo re sa kang ra hata ka yona ho bolela hore ntate Motaung ba fihlella dintho tse re sa kang ra di hopola bophelong ba rona Yes. ebe bana ba tlang ho phahamisa lebitso la modimo empa hape ebe bana ba tlang ho phahamisa lebitso la lelapa la bona ha ona ntho e ntle ya tla re batho ha ba shebile ngwana ena motjha ena ba re ngwana ena ke ngwana ntate Motaung Amen. ngwana ena ke ngwana mme mamosia ngwana ena o tswa lapeng la Hadlamini ngwana ena le ya mmona se ntate Motaung ngwana ena ha re mmona pelo tsa rona di ferekane motjha ena ha re mmona re tsitsipane motjha ena ha re mmona re ske ra tseba hore na re tshwanetse re etse jwang ntate Motaung mo se re leng teng ke mona motho wa motjha Oh, mora maine pepi ngwane so palama. motho wa motjha o ne uwe matla Yes, sir. ntate Motaung ha o no ka haetswa o no ka haetswa banyaneng o no tshwere a thobane ya hao ke re ke repotele re utlwe Paulus jwale ha bua le Timothy o na le motjha eo re bua le yena e re ke nke kgato e le nngwe kapa tse pedi Moriti. ke kgutlele morao ke re motho wa motjha na o ntso bolokile kganya ya hao na o ntso hana ka kganya ya hao motho wa motjha na kganya ye modimo le matla o fileng ona o di sebedisa hantle na o na le motjha eo modimo seng a ka jeno lena ya mo lokollang ha ala a hopola hore kganya e dutse modimo a bophelo ba hae tshwanetse be kganya ya nnete Yes, sir. matla modimo a mo neile ngwana ntate Motaung a re ske ra ya kwana le kwana batjha ba rona re a ba hopotsa ka jeno Kajeno. o na le matla O na le matla. o na le potential Oh yes. o ka fihlella ntho tse kgolo Ah. tlohella o sheba dintho tse nyane tse senang mabaka Ah. o designetswe diphahama o designetswe ntho tse kgolo Hallelujah. motho wa motjha o na le kganya tlohella o dula lefifing Yes, sir.
motho wa motjha batho ba ka o latela ya ba wena pula madiboho hobane o na le kganya motho wa motjha kganya ya dutse modima bophelo ba hao e ka hula batjha ba bang e ka etsa hore tikoloho kapa community ya o phelang ho yona It's about hona le motjha mona tate Motang Paulusi a go itshwarahanya Tshebeletso e ratwang Lesedi FM Moruti Maine hona le motjha mo le wena momamedi ha ke tla fa Maine o ra tsamaye go fihlela metsotso e 30 ka morago ra ya 10 hona le motjha ya fumane mme motjha enwa ke ngwanana fumane dilemo tse 20 tjhankaneng motjha enwa o re ka tsatsi le leng ha ntse a hlapisa ngwana hae yaba o fihlelwa ke motjha yaba o fihlelwa ke pelo ya hore ntate wa ngwana enwa ha sampatla o ntshile le ngwana enwa jwale moya wono se tsokotsane seno se fihla ka nako ya mohlapisang sure yaba wa mogama a mmolaya thengwe beleng ba ifumana ho yena hape sebedisa le dithethefatsi wa fihla pherekano ho yena ke motjha hlapisa ngwana ho hantsa mo hlapisa o bona ntatae o re ntate wa yenwa o ntshile ha sana taba le nna dula molaleng wa ngwana ke ema hona mo ntate Maine tsama jwale he palama ntate Motahung pale e bohloko motjha motho wa motjha le matla mona re bona matla ha ya sa sebetse hantle Maine ai motho wa motjha ya nang le matla re bona a sokola ka emotional intelligence yes wetsandwa motho wa motjha ya nang le matla re bona a sokola ka boitshepo o sokiela ntate Motahung tsama me mohlomong ha ke adima mantswe o itse lebelo lena le kang la jet ai ke la eng karolong e fosahetseng Maine belo leno re le hloka ntlafalong le ntshetsopeleng ya motho wa motjha tate Motahung e ba Paulusi ha bua le Timothy ya momamedi epistolong ya hae ya pele ke ho yona dintho tsa wa di buang le Timothy momamedi se re eme khaulong ya bone ke maneng ya 12 Paulusi o etsa statement se matla bua Maine mere le ka o thusa motho wa motjha Paulusi re ho ske haeba ya nyatsang botjha ba hao bua Maine motho wa motjha tloela o mamela dintho tse ngata ditshebeng tsa hao kakata monna motho wa motjha o dumelletse di-voice mantswe a mangata kelelong ya hao a tolokang motjha le tsela ya o tshwanetseng o e nke empa o bua nnete ha o soka ba o botsa modimo mme motho wa motjha o le tseleng e nepahetseng ha o hloke hore ho tempuwe ke batho ha o hloke mantswe ya batho a endorse ha modimo e le yena a approvileng a itse ngwana ka dintho di hantle matha ka taba ya hao Paulus o re mamela Timothy yes abana ntletlo le matsa boitshepo ba hao Timothy ya ntletlo tla dubana e tlo ferikanya bophelo ba hao Timothy ha ke tsebe ke me re bua le yena Timothy ai
ska ba kena dintho Timothea mamela ha ke tsebe ke Timothea wa Bloemfontein kapa Timothea wa Qwaqwa Bellville kapa Ladysmith kapa ke Timothea wa Dundee ntate Motaung Timothea ska bana le motho ya nyatsang botjha ba hao. Hallelujah. Timothea ke batla hore o sokole ka boitshepo empa Paulus motjhane nga o bua ke ona ntate Motaung. Or how sabator o nyatsuwe. Yes. How sabator o bewe melato. Yeah. How sabator mahlo a shebe ka ho wena ba ne ba re ko ngwane o ka ba o jwang. Okay. E ka ba ke ngwana mang. Hey. Ngwane ba o tsala peng le jwang ban bana ke di ipone tsa malapa bo bona. Tshenta te Motaung re tshwanetse ho ilukisa mohlomong taba ye. Oh yes. Hore ha ho jwalo ka mehla. Hobane hona le bana ba tswa malapeng a nepahetseng. Impa. Ba tswile ba o ile dintsu. Ka jeno lena ba fetwile matlaka le makgwaba ba ja dibodu. Ai maine. Ha re skara ya kona le kona ba tswa malapeng a phethahetseng. Oh yes. Ba hodisitswe ke mme le ntate ba tsitselela hore bana ba bona ba be le bokamoso bo tjhabileng. Ah batho. Ngwana yelo yo batswadi ba hae ba neng ba mo hlomella masiba ba neng ba mo kenya mapheo a ho fofa. Tate Motaung ngwana yelo hana ho fofa o tlase mona. Ngwana yelo ya nang tate Motaung ngwana a ka etsang dimakatso lefatsheng. Dintho tsa lefatshe di mo kwentse Paulus ya qeta hore Yebo. a bolella Timothea mo mamedi ke epistolo ya Paulus ya pele ho Timothea kgaolo ke ya bona temana ke le 12 hore ho ska ba le motho ho ska haeba ya nyatsang botjha ba hao. No ya. Ha ka tor Impa. Ibe wena. O ya tsetsang ba dumedi mehlala ya dipolelo. Hallelujah. Motjha o bua jwang ha etile Paulus ya re ha se ya dipolelo fela le metsamao. Maine. Ore ho tshwanetse ba le ketsahalo e bonahalang mehlala ya lerato ya tumelo ya hlweko. Jalo ska bana le motho ya o nyatsang motho wa motjha ha o ka wa etsa tseo ha ona motho a tlang ho bua eng kapa empa re tla o babatsa re tla o opela diatla ntate Motaung a ke re emise mona hanyane ho Paulus ban o bua le motho wa motjha motho wa motjha ke batla o tseba hore ha ebe nyane ngore batho ba ske hobane ba bang tate Motaung ba lla ka batho malaka hore na ha ban rate hesane kaofela ha bona mohlomong diperesente tse 30 tsa bana ba kgethileng tsela e fosahetseng ba blame batswadi ba bona. Maine. Ba blame ye monga nanta wa ka ke motsebe ke ka lebaka lena ho leng tjena na ha ke a hodiswa ke ntate ke a thola lerato la Maine. Mai a entse dintho kaofela. Hallelujah. Mai a entse dintho kaofela. Maine. Mosadi wa modimo a kena ka ra dikolo o utlwa ngwana na o sa re. Utlwa ngwana o re. Moruti maina e bue. Lousy excuse. Oh yes. Ha ke a thola lerato la ntate and ke yona ntho e nsukudisang. O no sena ebile re rata le sekgowa. O no sena father figure. Bophelong ba ka father figure. Mme wa ha o reng ka eng. Ntate Motaung o na le ntho tse bohloko tseo batjha ba di buang e le hore ba di sebedisa e le boitshireletso bo sena mokokotlo. Ana ko mo maile e le go khoba le yena yenwa ya mohudisitseng. E le utlwisa ena ya mohudisitseng bohloko o sa re nna ebile heso ha ban rate batswadi ba ka ba favor ye mong. Maile. Ntate Motaung Paulus ore Timothea na o soyentsetse soga o na le mehlala ya dipolelo ya metsamao ya lerato ya tumelo ya hlweko. Paulus ya ore Timothea ha o di entse jwale ha ke re temaneng a ke re le Khepela 9:58 ntate Motaung jwale ke a qetella ke shebile nako mo e leng teng kgaolo ke ya bobedi temana ke 20 ana le metsumedi verse 22 le verse 23 Paulus re ho yena Timothea ntate Motaung ha o no ka wa nthusa mona ha o so setse metsotswana
a konselele ke la sena tla sa modumo wa lentswe la rona ke tla o ntsha ore temaneng ya 22 o bua le Timothea ore ho yena Timothea ya pele ke o ko ba le hele ditakatso tsa botjha o phele ho loka le tumelo le lerato le khotso ore ke ntho tse tshwanetseng o di etse hape o be le pelo e hlwekileng ke verse 22 ore o ba le hele ditakatso tsa botjha. Hallelujah. Sa ha ke tsebe ke ntho ena e ka reng ntate Motaung e ka reng ke pizza ya Sesotho e hoketseng di pipe e bitswa ntho e ba itsubanyetsa mosi o mongata e ka reng koloi e robeileng gore lo ibitsa tjena gore ho nkwatlisa ke ntho e ntate Motaung e ntse mosi e ka re koloi e robeileng direng ke bona hantle yona yona eo Paulus re ba le hela dintho tseno tsona movoporono wa bona o fumana hore hona jwale o kene baneng ba rona man ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha ho thusa bana ba rona batjha ba modimo wa ka ile mokokotlo wa naha e nngwe le e nngwe. Hallelujah. Ntate a ko ba hopotse matla bona le khanya re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen. Moramaine o ba file mme ba tla ba la utlwa ho dipesa lema go fihlela mona ntate Motaung e kere ahe bana ba rona ntate Motaung phepetso tseo ba tobanang le tsona letsatsi le letsatsi di a tshosa di a tshosa ntate Maine jwalo ka o itse re ke re hule le pinena ntswe la ke hutse ngwana mme ka utlwa hantle ha o bala mona motjha utlwa hantle hore o reng ntate Motaung phepetso tseo bana ba rona ba kopanang le tsona di a tshosa a o qetela o buile ntho engwe ya bohlokwa re fumana ngwana a se a blame a lla ka mang Maine ke kopa ho etsa ke kwale lenaneo lena ka taba ke ena hane ke le Funchal o ifumana mane e Portugal ke ile ka fihla museumong wa sebapadi se tsebalang haholo sa bolo e leng Cristiano Ronaldo ha ke le mono re bua le mmae o re ho rona ha le bua le yena le qoqa le yena bona monnena o tsamaya ka difofane tse kore hohle mo yang teng ke difofane bilona le batho ba mo phehelang o na le eng kore ha ona ntho a senang yona Cristiano Ronaldo ntate Motaung o ra le bua le yena le skela mmotsa ka ntatae le bue le yena le qoqe le yena Cristiano Ronaldo ke kwa utlwa alla ka hore jwang nna ntate na ing ke kwa utlwa alla a etsa ha o le motjha ke a tseba hona le mara Motaung wa tseba ho bima ke a tseba ngwana ka o bima yena motho no mollelang na o wa o batla na o batla hore o be pela haina wa o ratana ke o botsa a re bua mono le yena re bua le yena ntse re qoqa le yena mono se tshwantshwaneng a se beile pela monyako ha o kena museumeng wa hae ke setshwantsho sa ntate Nelson Mandela o re ha bua le rona o re mohlala wa ka wa bophelo kona o supa Nelson Mandela o supa Nelson Mandela hore mohlala wa ka ke ona Cristiano Ronaldo ha kore ha le ka hore ntata ya ka ba teng bophelong ba hae a ka ba empa ke eno wa fofa o tsama o wa matha o mathile bo Italy a matha bo England a matha bo hodimo mona man ha bo oli man gona tšhelete tse tshosang ha ona mo a beang blame ho ntata e kae o etsa ntho a tlamileng hore a etse
ha blame mang kapa mang ha blame mang kapa mang etsa ntho e haufi le wena ye o e tsebang ha re ile sekolong sa hae ba re isitse mo aneng a kena teng ntate Motaung khutlela mo hore etsa ntho e leng haufi ye o e tsebang ye o e tsebang tloela ntho tseo sa di tsebeng clever jwale o tlo tsebe ho tshepelwa dintho tse kgolo kala ka tsena tse o nahanang dinyane jalo tlo bona le tsola modimo di mao ke o leboa Mofokeng ke leboa re buile le motjha ka jeno amen and amen ara family masibaka ntate Motaung a itse mosebetsi wa hae momamedi re ke kwale mona ke nako jwale ya moruti hore a re fe sebeletso go sengona ke ne ke batla ho tswela pele ka palena e re ke mpe ke thole